Ningyenda n'omwebembezi araareteho community development omu kyanga kyangye. Ebigambirwe aha mushomo gw'okugaaniira aha by'oburuuru n'oku baakubaasa kuteerezamu ngu eihanga rigire akaruuru k'obusingye n'eihoreere. Omushomo ogu gutebeekanisiibwe ekitongore kitari kya gavumenti ekirikurwanirira obugabe bw'abantu, Western Civil Society Forum, kikwataniise na Forum for Women in Democracy ninga shi FOWODE hamwe na Uganda National NGO Forum. Omushomo ogu gubaire omuri Kabwohe. Hariho abaasingire obuhuuru baabaire batari ba leaders barungi ahabw'enshonga y'esente. Hati ekyo kyaba bari omu bari titwine ntindo, services tituziine. Kandi abeebembezi abu twaronzire tibakatuheerezaga accountability. Ebi baabaire baraganiise kuza kukora tibakahutukaho kugira ki? So waaza omu citizens kuriya they are not engaged however nobu turaba strengthening tukagira ngu bagire morale yokuja kuteera oburuuru tibari engaged. That Uganda has an unmanageable size of the MP kwonka boona tibakuzamu nokuzamu ekyo tiwakigambaho moderator kugira ngu kokuba noreeba ori kufollowinga sessions Tihariho obu twagizire MPs barikurenga 200 only na n'obu babaire bari aha ky'ebipingwa nabwo bakaba batakuhika abandi tibarasayininge they were not there because they cannot fit in that parliament. Omuri Sheema mwine ba MPs bangahi? Bana. So noreeba ngu MP omwe ku akuba natunga milioni 35 maybe 30 okwezi tikwe? Mwashanga mwine district mwine ba MPs bana, batano that's a lot of money kwonka bo so abaturage bo bagira ngu noija kushanga parliament erimu aba abebembezi 557 meaning buri omwe yatwara million 30 aha mushoro ogu tukukoraki ogu tukuhereza so every now and then nohurira bagira ngu aa ba MPs tubahe emotoka kyakare bakyo bari aha ngu aa ba MPs twabahayo akasiimo ka million itano buri omwe. Oijukye wahika aha irwariro akasheeshe watwarayo omukyara waawe nanda kuzaara tihariho araakore ki? Meaning sente nizigyendera nkahi? Omu ba MPs kunuya kwonka service teguma nekora ki? Aba bashabire abany'ishengyero okukora emirimo yaabo omu muringo gw'ekikugu beitu kutari kweyendeza. Kwata omushaara gwa miriyoni 21 okaheereza chairman LC five miriyoni emwe n'ekicweka. Teera akashushani omuri Sheema kuruga Muhito okaza Nyakambu kandi buri izooba oine okuziika, oine okutaho obugyenyi, oine fundraising, oine ebyawe nk'omuntu. Aba Western Civil Society Forum nibagira ngu Ahabw'omubaro gw'abany'ishengyero kuba mwingi, bamwe nibaheza emyaka etaano batakagambaga omu ishengyero kigambo kyona nainga shi okuhayo ebizibu by'abantu abaabateereire akaruuru. Takagambaga omu parliament sessions ezo ezikuba nizibaho. Hariho ei nashangire omushaija akangira ati, Aah in Nyakarama. Akagira ati nyowe hariho ni followinga parliamentary sessions ninga shi oku bakuba nibateesa kwonka hariho abinkureeba watuura ashutami buri session nashutama tagamba hoona shi waaba owaye abu oweye tibagira buzibu? But there are some people, I agree with you, abaku misusinga the army. For instance, someone is a minister, he has authority, instead of going to the public and convince them, akaronda akaruru aku ashemereire kukaronda, agyenda omu barracks atungayo some UPDS officer bagyenda bateera abantu. I hope you've seen it, that. Ebiteekateeko by'abantu ebihairweyo omu mushomo ogu nibyija kwanjururwa akakiiko k'eby'oburuuru omu ihanga ryona. Gashaku Michael atwakiire.